Y epalagunok ongi etorri Lastotxaplen kanalera, ongi etorri Astra eta Rajaren kanpaina. Honetara hemen nago apur bat. Etxituta. Zonalde hau heldu arte 300 puntutara ezin dugulako lehen da biziko akelarrea edo egin, eta bueno, hori bitartean nahiagot izan hemendik Astra eta Rajan inguruetan bez emateko, behin aktibatzen dugunean akelarrea edo dena delako hori, etxaiak etorriko direlako guzuntzitera. Beraz, joan beharko gara defentsak eta barrobetz. Hemen ongi, iparraldea esango nuke nahiko ongi kontrolatuta daukagula. Black-hearted. Baina egian, egin beharko genuke hemen armada berri bat sortu. Tala. Genial. I go then. Bitxandetara. Bueno. Hor bada espada. Hemen izan behar du kontuan hortik eraso aldigutela, beraz. Hor nahiko ongi gabiltz. Vale. Hemen Astra eta Rajan mugitu direla. Hemen garonkar betu dugu. Hemen ez dago ezer. Hiri asko ditugu, baina aukera askorik ere ez dauzkagu. Vale. Far beneath an archmage. Bueno, orduan txandapaz egin genezake, pizkanaka. Supotzen dut behin ritual bat eginda, hori da rituala eginda, lortzen badugu lortzea, egitea gero zintzutzen bagaituzte hor, espero dut ez. Kampainan aldaketarik ez duela emango, behar ditugulako bi ritual. Eta nahiago dut horkoa lehen daizi egin eta gero hemengoan zentratu. Ziratai. Teknologia. Ekarti. Zitarai, katai. Bale, hori eginda dago. Kaine. Hemendik. Listen to the sounds. I share the forest. Ez dut defentek ez dutela izango. Forest's vengeance. We fight for the forest. They cannot be allowed to thrive.
growth and Eurak life. behartu gaituzte. Horra apur bat. These are dark times. Txanda batera. Dantzariak hor. Even the Lawmaster could not. Onera zera bagoazen batek aukerak dauzkagu. Too foolhardy. The trees will sing of our victory. Make Ariel and Orion proud. Corazón. Ez el gehiago ingenezak esan alde honet. Bagian gero hemendik. Ona etorri. Vale, armadak ez ditu gainbeste. Karonkaluren etorri honantza. Lady of the Glade, at your Zu service. etorri honantza eta zu mugimendu normalarekin babestu hor. Eta hor ondo gaude, katra hor. Orotzi. Driada armada bat, zaitik ez. Tala... Naestetara jam... Communing with the forest. Kite zera joan... Menori mugitu gara. Ba, beno. Txanda pasen beharko dugu. For the king and Vale. queen in the woods. They cannot be allowed to thrive. Guretzat. Benetan Krothgar. A ver. I become a stronger shield. Orduan hemen. Lady of the Glade, at your service. Can I offer assistance? Egin genezake agian hemen. What do you need? Ezin dugu. Guarding. Eso. Sartu hor We'll barruan. stop them. They will be stopped. At your service. A ver, zo. Defender of Atholong. They will fail. Agian urrengo txandan sartu zaitezke. A fool's errand. The mother Casa. goddess guides me. Tree singing.
Bueno, salditza jarriko diogu. Azrae spells. Mugitu horra. Forest Shaper. Horra. I must decline. Eta armada mugitu horra. Tree Singer. How could I? Vale. Reshaper of Forest. Hau rondo dago. Joan agien horrantza iparraldea babesteko. How can I assist you? Eta zuba joan. Beginning my Horra bada espada. Tala... txanda atera. Ez itxaron. Ego dituta hauek. Irurogei falta zaigu. Txanda nahiko etxo falta zaizkigu lehen ritual hori egiteko. Baina hori gutxeneko bada. Scum! I will put you in the ground. Hori da nahi duzuna? Vale. Ni ez nuen horrelakorik nahi, baina beno. Zuk eskatu didazu. Unthinkable! When do we fight? Only when necessary. Twin defenders of the glades. Mugitu horra. You called? Refair! Iraztek aukerak ditugu. Esango nuke ez ez. By Colonel! Bai. Can I offer assistance? Hemen. Proud daughter of Athel Long. Horra. Lady of the Glade, at your Zureko ondo zaudete, hor ongo gara hor babesteko. Show them doom. We fight for Athel Lauren's future. They must be broken. Forest Shaper. Vale, armada hau badaukagu hor. Potente jarrita. How can I assist you? Mugituko gara horra. Proud daughter of Athel Lauren. Eta jarriko gara. The forest
forest has spoken. Segat egiteko moduan. Eta hemendik I observe. Smite them! We fight for Athel Loren's future. ala Inrik pikutara. They must be broken. Itxaron. One with the forest. Gauzatxak ditugu zuretzat. Ez... Eskuko armak ere ez... The mother goddess guides me. Vale, Mage nivel de of the Sigodam. Fey folk. Besteat... Bi... A ver, Waystalker, sartu hor. you will not succeed. These are dark times. Can I offer assistance? I go then. The Waker of Trees. Spellweaver of Athel Loren. My song. I'm waiting. Welcome. What would you have the Asur do? I think this unwise. Queen of Ad, what matters do you wish to lay before the Everqueen? Yes. Los dos padres no los llevaban. Estas no se lavan, ¿eh? No, que no se lavan, ¿eh? ¿Algo de esto te parece que la ve? Este. A ver. Duty. Adventure. Vale. Zueko rondo zaudete. Lady of the Glade, at your service. Anything is possible. Vale, txanda pasa.
should run you through. A ver. Night and day. Attack! Absolutely. A ver, guazen. Finally a fight. Entu ez da merezi A jokatzea. regrettable necessity. Forjeroak pikutara. Infused by Orion's might. Serene Nestra. Tempestuous Arahan. Itching for fresh battle. Hemen. Vale. The Sisters of Twilight. Vale, sorendiriz. Can I offer assistance? Lady of the Glade. How can I assist you? Vale. Wood Elf Spellweaver. They must Horra. fall. I cannot. Reshaper of forests. The trees will sing of our victory. Strip the growth from them. We will accept our fate. Show them doom. Mejor. A ver, Suri. Orión. Vale. Amanecer, amanecer. Ordriada. Bring the blight. Syödäks mun rituaara? Yo que esto There is sue... a place for you on the tip of my... Vale, You may tiramos. approach. Come, simple creature. Sit and state your business.
zuek ere zo gaituztu bezu. Ba, horretaz aparte... Txanda pasenko dugu. Arkatu Imrik, baina zure hartu nauzu zure gana gude egitera joatea. Beraz, nire erru ez da. Eta Krotgar zure bila joango naiz. Behartu egin nauzu. I commune. Strike them down. Make Ariel and Orion proud. Strip the growth from them. Ona joango gara. Bagar. A ver. Mistress of the Undying Forest. Dago Elirion eta Kainerekin, ez ditugu ezagutzen. You called? Tirano, que vale. Exate logudan. Los clanes Krillerekin. Krotgar nirekin eta Jargara Efekin. Takloa gurekin Eslatan, gurekin Sudenburgo. Nahi zure gana joango. So what could you offer? No. Vale. Attend your king, slave. Welcome. Behold my Vale. Hauek nondik ezer. Nehekara, my leech advisors, bid that we should make. I rule. Kneel before Setra. Bueno, ekin hobetez bagara sartzen. Azray. Your orders are acceptable. Horra. By Kurnos! To war! Honagoak gure aukera zenbatekoak dira. Krotgar. A song of death. Make Ariel and Orion proud. Agur Krotgar. They cannot be allowed to thrive. Amazigarren niganean. Terrenal. One with the forest.
Ondo goaz. A ver. Siren of the storms. Itxarengo dugu. Lortu aldugun gauza hori. Soate. Eta... Eta ordentzen bat izugu. Sildrator. Hemen ateako dugu armada berri bat. One with the forest. Garlanded with flowers. Diru gehiago erazten dugu. Hor. Wood elf spellweaver. Forest speaker. Listen to the sounds. I weave the living forest. Blessed by the oak of age. Horrez. Berrogeita. Zazpi. Agian. When do we fight? Only when necessary. Zato estonantza. Ere zugaren gainean. A ver. Cuextol. Torre dorada. El zonaldea bizen behar dugu babestuta. Vale, txanda pasa herriro.
hor planteatu bat dezakegu defentsa on bat. Mesedegarra izango litzateke guretzat. Destroy them! Kindred to battle! Zorren nivelean. Here we shall Etorri grow. honantza. I share the forest's spirit. I bid you welcome to the court of the Phoenix King. A wise course. Alara, you stand before the mistress of the Undying Forest. Eromella. This cannot happen. Lady of Athel Lauren. Jogatu beharko dugu modu defentsibo batean jogatuko dugu. I am ready. I acquiesce to your request. Benetan buelta guzti hori eman behar dugu. The forest's vengeance! The Mother Goddess guides me. I commune. I will go. Enveloped by darkness. Nara Zigzun Gaubar Nuet Clan. Pues denak daude nire kontra. Txanda pasa. A ver. Baina Mulder klana non dago.
Hori da ez dakidana. The forest speaks. These are dark times. Orders? Mage of the Fey folk. They die. Forest's vengeance. For the king and queen in the woods. Their last dance. Loran. Crazy. Very well. Let our spirits mend. Beginning my journey. Vale. Lady of Athel Loren. Highborn, my journey begins. Katram. Txanda pasengo dugu berriro. We fight for Athel Loren's future. Vale. They must be broken. Loren. Gron pigutara. Vale. I would never let you die. Nor I you. Aquí. Azray Spellweaver. It is Una fated. más. Bring the blight. Weave destruction.
The trees will sing of our victory. They cannot be allowed to thrive. Harmony prevails. How tiresome. A ver. Exoatel. My skills tell me you seek audience. Harmony of spring. Thrill of the hunt. Twin defenders of the glades. Their disharmony Yes. ends. I seek prey. No mercy. For the Cadai. Hala. You need me? Ba, bueno, lagunok, hau hemen utzingo dugu, bagoaz pizkanaka gure helburua lortzen, nio jaten garen beste aldera. Zen bagalditzen zaigun. Bueno, kontuko dugu. Lau. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago agur.